Da ni wedi cychwyn o Gaeredin, nathon ni gychwyn o Gaeredin, yn siŵr iawn pa ddiwrnod bellach, dydd Merchar. Nathon ni am reid bach yn Gaeredin a wedyn reid fawr ddoe, dydd Iau. Nathon ni o Bigger i Strathclyde, drosodd o Strathclyde wedyn i Belfast, lawr i Dilyn, ac wedyn croesi dros nos a chyrraedd Caergybi tua 4:30 o'r gloch bore yma. Ac erbyn ŵan, da ni'n Gaernarfon, felly braf bod yn Gaernarfon ar ddydd Gwyl. Gret, so'r croeso da ni wedi cael yn anhygoel. Dega a ddega o bobl wedi bod yn croesawu i'r clwbiau rygbi gwahanol yn yr Alban ac hefyd yn Iwerddon. Pawb efo ryw fath o gyswllt efo y clefyd MND. Pawb eisiau cefnogi yr ymgyrchu gael mwy o arian i ymchwilio fewn i MND a mae'r elusen dod i y foundation yma yn amlwg yn gwneud gwaith gwych, felly mae'n gret cael cymaint o gefnogaeth i'r elusen yna. Cam nesaf wan ydy mynd o fama i Borthmadog, rownd yr ysgolion, ysgol Iwan Owen, rownd ysgolion Meirionnydd, a gweithio'n hynna'n tuag at Gaerdydd hwyr heno. Ac gobeithio gwneud ni'n noson o gwsg yno yn Gaerdydd, ac wedyn ymlaen am Llundain, ymlaen i Ffrainc, i Paris, i dde Ffrainc, i Monaco, lle mae Prince Albert yn disgwyl amdano ni, ac wedyn i Pisa ac gorffan yr Rhufain. Gobeithio, a fydda ni'n cyflwyno'r bel ar gyfer gêm rygbi rhwng yr Eidal a'r Alban yn y stadiwm yn Rhufain ar yr 8fed neu'r 9fed o fis Mawrth, felly edrych ymlaen i wneud hynny. Diolch yn fawr iawn chi.